ke yate jetia bi pastor pray kuribo koi kena koi, to moi tai ke pathai thake. Biswas kuribi Isor logote na. Aro maiki khan laga bemari thakisile, ami tai laga. To tai ahi thake hole bi, eneka ami khan ahi thake, biswas tu tai mon te nai hole bi na. To ami khan jetia biswas nai, to church te bi pray kuribi, apni mahila phale jaise koile request kuribi pray laga. To eneka pray request kore hole bi tai proof tu dikhi na pai. Moi tu biswas thake ki Isor hi ase sob, doctor pora bi dangor na. Tai koise ki gyno ke tate ekbar jabo neki, eneka kuribo neki. To moi tai laga mon hisab te tai ke medical te bi loi jaise. To tate jai kena ami khan ene poisa borbad korise. Jaise aro poisa tu tai etu bi biswas kuribo na para na. To ahi kena ene thaki ase aro moi tu, moi etu biswas ase ki Isor pora hi pare. Aro Isor na para tu eku nai. Aro moi etu, aro mon te ahise ki Bible laga hisab te ami khan Bible te saise koile Sarah bi 90 years hoise. Hole bi Isor pora tai ke protigya kora tu tai bacha paise. Samson laga ama bi thakise, tai bi banji thakise. To manu khan tai ke koise, tai laga mukh sale bi ami khan laga kiba tu beya hoise eneka na. To moi ekdin hujur te kam jabo time te ulaise aro moi koise, apni biswas kori kena moi logote mon ekta korise koile tu bhal ase koise. Aro ami Matthew 8 verse 17 te likhi kena ase. Tate likhi kena ase ki, moi laga kamjori tu aro bimar tu tai uthai kena loi jaise, 2000 sal pohila te na. Aro tai laga pet te dhori bole dise, aro eke logote duijon bi ami khan etu ke koise, bar bar. Aro moi koise, tai ke koi thakibi, koi thakibi, koi. Koise, etu ke bar bar koi thaka pisote na, ami olop din pisote tu etu khushkhabri tu paise. To etu he ase, ami khan Isor laga kotha te jetia biswas kore na, aro etu ke koi, Isor laga bochon te hisab di ase. Kun bi nai eneka je napara Isor tu. Etu he ase, moi phale pora Isor laga bochon te biswas korise koile sob hoi ase.